turn me to the PC. Menu. อ๋อ ไม่เลยต้องเอาให้เขาเห็นด้วยหรือเปล่า อ๋อส่งทีมวิเวอร์ไหม เมนู ที เหรอ มวิเวอร์ไอดี Oh yeah, okay. What's the number? ID 796 and 796 again and 241 Okay. and password นะคะ for M อ๋อโอเค คนได้แล้วก็ไม่บอก โอเค Okay, go. Let's see. Okay, so I'm first gonna check if you have the COM port set right. Oh, sorry. This one. 24. So if you change to USB on the laptop, there is a chance that this one changes as well. So this is the test bench. Okay. Yeah, so this one, the serial converter, has to be the same as this COM port right here. So there are multiple, but it has to be this one. Okay? Okay. Because if not, you won't have any access to your sensors and the machine won't work. And also here you can, I'll just take you through it, everything. Are you familiar with the Ventil test benches? You are? Okay, do you want me to go through the whole menu? Whole menu, please. Okay. So we'll start with the maintenance log. This is actually for us. So if we do a maintenance on the machine, we write it down right here, what we did. You can do this yourself as well, of course, if you want. This one create automatically, or we have to like create every single case? If you perform maintenance, normally when we perform maintenance as Ventil or SK Control, and when we're done with maintenance, we write down right there in this menu what we did, and then you get a list of the previous maintenance. So it's a good overview. It's for your preference, whatever you want. You don't have to. Okay, so we have the options, the hardware settings. These are the sensors that are installed on the machine. So we have the 0 to 500 flow sensor, 0 to 1000 flow sensor, 0 to 10 bar sensor, minus 550 to 1050 millibar sensor. These are the ones installed, and these are the ones you have to calibrate once time every year. We don't calibrate the flow sensors. These we have to calibrate. So we after like years, we have only need to calibrate only 2 sensors, right? So these 2 sensors you need to calibrate. So certificate for flow sensor can use like forever, right? Well, yes and no. We don't calibrate them, but of course they sometimes they break or can happen. Okay. So we calibrate these ones, so the 0 to 10 and the 550 to 1050. Right here you can see the calibration date when we did it. Okay. Yeah, these are the signals, but don't change these because you mess up the channels. Okay. So software settings, graph settings.
So right here, you can change the color of the graph you see in the test. It is only visual. So this one is all default. Yes, it's all default, yes. The report generator, we have a standard report template. And you can open it here. And this is our system of making the templates. So right here, you have all the report items you can add. You can double click and just have it. But I recommend you make a copy of this one before you start editing, because it's not very easy to do. And this one is complete, so you don't really have to change anything. But it's, if you want, you can add, for example, you can add the picture. In Picture. I can't find it, but you can add a picture from SK control, for example. Here we go, custom image. So you double click this one, then you select the image you want, and then you add open, and then it adds it right here. See? Then you can right click to drag it, and it will save on the report when you print it. Okay. So we're going to back. Yes, we exit. Don't save it. Sorry. Okay, also the lesson session. Oh. The database, this is where the Ventil is installed. So don't change this one. Property rating, reference. So program language, reference is always in English. Date format, certificate language, and the COM port. Also printer, and if you enable login, you have a user account. So right now you're accessing the machine as a as the standard user, so you can't change really anything, but you can exit everything. Okay, I will change it after that. Yeah, do you want me to leave it on? Okay, so for example, so we go to options. One moment. So user accounts, if you enable it, the standard is admin and the password is the same. Also admin. This one is ours. So we have full administrator rights as well. If we go for maintenance, we can access everything. But you can also, for example, add a new one. You type in a name, a password, full name, and then manager or operator. So the operator can only test, and the manager can not change the option. Program option. And the administrator has full access to the machine, so he can change the options, he can change the O-rings, he can change everything. So now for me it's administrator, right? Yes. You can add yourself if you want right now, or you use the admin password. It's up to you. So go ahead. Go ahead and create your account. เอาเลยเหรอเอาอะไรดีอ่ะเอาอะไรดี Oh, sorry. Okay, I'm finished. Just save, right? Yeah, or enter your full name. You don't have to. You don't have to. It's just you can type test if you want. Okay, perfect. Okay. So you save. That's it. Hả? Ủa nè.
Okay, so perfect. So right now, if you want, you can log in, and then it will be on your account. And what it also does is when you're done testing and you print out a report, the name of the user will be on the report. Oh my god. อ๋อทำไงอ่ะไปผิดเหรอไปผิดอ่ะทำอะไรอ่ะ ตามแบบโต๊ะครับ หนูว่าพี่หนูพิมพ์อะไรแบบว่าพี่ หรือใช่ โอ้ย Perfect. อะไรจำได้ ได้ Okay, so ของไม้มัน go ahead and test the valve. So there's three options for testing a valve. We can add a new one, we can copy an existing valve, or we can select one from the database. อ๋อฮะ So when you add a new valve, you get this screen. วิธีใช้เครื่องแล้วเนี่ย อ๋อ So it's a 2 to 24-inch range. We can select which range we're doing. So the maximum is 24 24-inch, yes. 24 inches. It's pretty big. Okay. So we have the AP standard, or we use custom. But yeah, that's normal. We use the AP standards, and also here We use AP norm AP 2000, or we use a custom one, and that changes the amount of leakage we can have. So the API I think is to 5, but if we use a custom one, we can make it bigger. We can something like this, and it So changes. Yeah, it changes the result on the test, so it either says fail or pass because of the certain values we add to it. So we'll just leave it as a standard, and here we select either vacuum only, pressure only, or pressure and vacuum. เราต้องทั้งสองอันนะ So what are we going to test? A normal breather valve or a double? Normal but we Normal. use both Vacuum only. both vacuum and pressure. Okay. So then we and the size, the valve, do you? Oh my god. For now, our valve is not ready for taste. Okay, no problem. Can you just like introduce? Yeah, okay, no problem. So just select the diameter you want to use, and we go ahead. And here we get multiple options. So we either do a set pressure test for the positive value or for the vacuum value, so the negative. And when you've set the set pressure, afterwards you can do the seat tightness test, and it will be standard 75% of your set pressure. So for example, we do a set pressure test, and we're going to test on 500 millibars. โอเค We confirm. Right now we need to, can we get something to close off the opening on the machine, like a plug or a flange? ตอนนี้ไม่มีวาล์วมีอะไรปิดไว้ก่อนได้ไหมเห็นเขาซิมูเลตว่าจะมีวาล์วมีอะไรบล็อกไว้อยู่เขาจะทำให้ดู ได้ค่ะ เอาอะไรมาบล็อกปลายปลั๊กอะไรก็ได้ครับปลั๊กไว้ก่อน ไม่เอา มีไหม มันคือเครื่องมันไม่สูง ใช่ไม่เชื่อมันไม่สุดผมก็บอกอะไร500มิลลิบาร์อันนี้เขาลองแล้วเขาเปิดแล้วเขาจะลองให้ดูใช่ไหม Okay, so now like you waiting us to get something to We need to close off to Okay. make it airtight, because otherwise we can't test. It Okay, will just go out. just a moment okay problem. we are checking and So it shows a couple of things. It shows the sensor that's being used. There's only one sensor, so it uses this one for the vacuum. เขาจะลองฟังก์ชันอื่นว่าเซนเซอร์ทำงานตามนี้อะไรเซนเซอร์แล้วก็ตัวโลมี2ส่วนนะคือเซนเซอร์ไม่ได้ถึงไม่ดีถึงช่วงเท่าไหร่ไม่เยอะใช่ไหม ไม่เยอะค่ะ
ส่วนใหญ่จะน้อยกว่า 0.5 บาร์นะที่ผมเห็นนะ ใช่ไม่เยอะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าไม่เยอะมาก ประมาณนี้ ไม่เกินเลน เพราะว่าทางเครื่องเนี่ยเขาออกแบบสำหรับยูเซอร์วาล์วอยู่ครับของไทยออยเขาจะซื้อมาพร้อมกับเครื่องเทสเซฟตี้ตั้งแต่แรกที่ไทยออยนะแต่ทีนี้ซื้อแยกนะแต่ว่าดีแต่เรื่องของมัน อ๋อแต่คือซื้อคู่กันมันก็ยังต้อง common control ใช่ panel เขาไม่ได้เทสก่อนตอนไหนเดี๋ยวแล้วทีตลาดมันไม่ได้รับแทนมันเสียบได้เลยพี่มันมี PLC อยู่ข้างหลังมันมีสายอยู่เอาไปต่อจำได้เลยมันใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าของไฟของมันง่ายครับOkay, perfect. So before we start, make sure the vent valve is open. So there are numbers on the valves. So the learning of so 1, 2, 3, and 4. Just make sure before. No, the one on the right hand of the mister. No, right side down. So it says vent valve. Yeah. open So you open it a bit, and then before we press start. So right now you can press the space bar for me. Okay, just leave the turn it back, that one. So close it. Yeah. So did you turn it open or did you close it? The regulator valve. No, that's the vent. We're turning the left one. Lower part left side. Close it all the way. So turn it left. Okay ท่อล่างไม่ใช่ดันไปหลังอ่ะ So, sir, just leave the knob. Yeah, turn that one you're holding right now in your left hand. Turn it the other way. Turn it left. Left. Counterclockwise. Yeah. Yeah, all the way, please. Okay. So yeah. So we're gonna press. We're ready to test. So we're gonna press the space bar on the laptop. space bar Yeah. So right now it says what you need to do. So increase the pressure by closing the vent valve, number 3. So number 3ทำตามคำสั่งตรงหน้าจอเลยครับฮัลโหล คือ close vent valve ใช่ไหมแล้วก็เพิ่ม the vent valve is number 3. That's the lower part on the right. ไอ้ทางขวาครับปุ่มขวาล่างปิดแล้วนะปิดขวา ปิดแล้ว เชื่อมไม่ขึ้นตรงนี้ close vent valve already and then So do you see the 2 regulators? There's on the stickers it says 0
minus 550 to 1050 for the top left. And the This lower one? left, yes, and the lower left one says 0 to 7000. You see it on the sticker? Uh-huh. So right now we're doing a test up to 1000 millibars. So that means we're gonna use the top left regulator. Top left regulator. Okay. So Uh-huh. that one, yes. So So- we yes, that so one we- we're gonna operate. So We're gonna turn yeah, until well, when first we need to follow the steps. So slowly, please. So you close the vent valve number 3. already closed now. Okay, and then we slowly open the regulator Slowly. valve on number 4. So that's the one above the vent valve. Yes. Okay. Uh-huh. So it's open a little bit. Uh-huh. Already. Okay, so right now we're going to turn the regulator on your left hand clockwise. So not that one, no, that one is for the high pressure. Clockwise. Okay, clockwise. So please look at the stickers what it says. So minus 550 to 1050 millibars, and the one below is up to 7000 millibars. 2000, right? Yes. 2000 clockwise. So turn it up. No pressure up. I already turned, but no pressure. Okay, there's no pressure. No pressure in If the you- show in the graph. Okay, please look at the ball valve where you attach the air. So on the back side, machine where you attach the air hose. Please check if the ball valve is open. So turn it. Check this out, sorry. นี่เปล่า มันไม่ได้เปิดใช่ไหมวะนั้น อ๋อเปิดป่ะ There we go. Okay. Hip pressure. โอเคอ๋อเมื่อกี้มันไม่ได้เปิดนะ ตอนนี้มี bitter valve มาแล้วค่ะ So now we have bitter valve, so we started over again. Yeah. Okay. Sure. You can press back, and it will shut off the air. Back Okay, and you get- then Open. Okay. We start over. Okay. So we open the vent valve. open the vent valve. Yeah. So all the air is out. Okay. And we close the regulator valve. Okay. Close. Close. Regulator. Close. No, one above. Perfect. This one, not? Yeah. Close it. Close. Yeah. Perfect. Okay. So now we're going to do the set pressure. So we select the option set pressure test. So you have to มันไซส์อะไรอะจ๊ะ 2 นิ้ว 2 นิ้ว 3 Oh, yeah. Oh, you have valve. Oh, perfect. ได้ปะ ได้ปะ ไม่ได้ที่ไม่ได้ ไม่ได้หร ติด อ น็อต แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้หรอ ต้องทำไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมต้องทำแท่นขึ้นมา มันน่าจะได้พอดีนะน่าจะได้นะบิดอันนี้ได้ปะ ทำตัวแว็กอยู่มันจะมันก่อนบีบไม่ได้ อ๋อมีตัวนี้มาเลยมัน3 อันได้ครับอย่างน้อย3 อันได้ นี่อีกแล้วหรือเปล่า อ๋อ คำหัวน็อต มีไซส์นี้ปะไซส์สั้นกว่านี้มีปะ มีมาตัวเดียว เอาออก เอาเป็นวางได้เยอะนะ ไม่มันน็อตมันสูงเฉยๆอ่ะ น็อตตอนล่างมันสูง มันก็คือเราทำขึ้นมาได้ขึ้นมาหน่อย We cannot use this valve ใช่คือว่าตัดน็อตได้ไหม Okay, we go back to
what we start. Okay, so is it closed off? Ah, yeah, 2 is enough. Okay. So yeah, you open the set pressure. Set pressure. So you expect it so to 500. 100. Yeah. Confirm. And then So when you're ready to start, you press the space bar. So we open the vent, we close the regulator, and now we're gonna use the, so as it says on the bottom of the screen, close there are regulator. steps, okay? So we close number 3, the vent valve, and we open number 4, the regulator. So what that does, it's a small needle valve, and you can, as it says, you can easily regulate the pressure you put in your system. เอาเขากดไปแล้ว เห็นกราฟขึ้น กราฟขึ้นแล้วไหมได้ปะ Sorry, what happened? Did you press the space bar? ไม่ โอ๊ย ก็นึกว่ายังไม่กด บอกกดไปแล้วเอาใหม่นะคะ start again Okay, soไม่ใช่ that valve. ไม่อันนี้หรอก ด enter ไปเรื่องฐานหมดทุกคนเลย โอเคหนูเริ่มแล้วนะ ครับ หนูก็จะเปิดเว้นก่อน แล้วก็ปิดเว้น close เว้นนะ แล้วก็ปิด regulator แล้วก็ close regulator valve and then เปิดนะใช่ So ปะ you open the regulator valve. อ้าว open So you see the pressure rising, and if you slowly close Okay. it, you can see you see the graph going down. See, you can regulate the airflow with the regulator valve. ตรงนี้ปรับนี้กดเปิดปรับโฟลว์ได้ อ่าฮะ เป็นตัวปรับโฟลว์ อันนี้ปรับอะไร ปรับเพชเชอร์เข้าไงอิเล็กไง อ๋อ โอเคค่อยๆหลี โอเคนี่ก็จะไปถึงเซ็ตป๊อปมันเนาะ โอเคอ่ะอย่างนี้ ปิดแล้วมันลงอ่ะ มันรั่วเหรอ โอเค I think you didn't Okay. set the effect right because there is a leak. อ่าฮะ อย่า โอเค so finish is space bar นะ Okay, yeah, press spacebar, yeah. So we did not, you see the result is filled because we did not reach the set pressure. อ่าฮะ เซอร์ติฟิเคต2 so เราจะเทสอันนี้ see tightness test No, How we'll do it again because it failed. I want to show you. ซ้ำ So okay, confirm. Spacebar. Right. There was still pressure in, you see. Okay. So right now there is no leakage. Shall we? No, that's okay. ไม่มีคนยุ่งอยู่ข้าง โอ้ยังไม่ดีเลยอ่ะ ๆโอเค โอเค ปิดแล้วนะ อันนี้ก็เปิด มันเปิดไว้ยังไง ตรงนี้เราเลข So normally with the breather valves, when you reach the set pressure, there should be a small pressure drop. อ่าฮะ Because it opens and it loses pressure, of course. So right now, close it. Okay, perfect. So now you're in the line. โอเค So now you can stop the test. And use. Oh, still fail. อ๋อ still fail อ่ะ เกิน3%อ๋อ 3% อ๋อ จริง within 3% right ฮะไม่ใช่ API 2,000 มัน 10% ป่ะ 10%เนี่ย เออ เจอเล่น so if it fail I will go again right Yeah, no, but the reason it failed is because it didn't open.
So normally when the breather valve opens, you get a drop in your pressure. So it goes from 100 to 80, for example. So because we don't have the pressure drop right now, it says it failed because it did not open. So we can test again. Test again. Yeah, now we can how it normally works. So okay, confirm. Confirm na. And then I need you to put your hand on the vent valve. And when it reaches 100 millibars, you open the vent valve and then close it again. Yeah? So we press spacebar. อันนี้ต้องเรียนก่อนปะ เทสบาร์ Then we go to, there's still 80 millibars in the system, so we're going to go to 100. And then when it reaches the 100, I need you to open the vent valve. ถ้าถึง100แล้วให้เปิดเป็นวาล์วนะให้100ถึง100กันนะ ถึงแล้ว So close it again. Close it again. The vent valve. Yeah. Okay, perfect. And now press spacebar. Okay. So right now you see the result is passed. Okay. So when it opens, it's okay. It works. So now we can do the set pressure test on the vacuum. So you enter the vacuum you're going to go to. So let's say 100 as well. Minus 100, yeah. 100 นะ ลบ100โอเคครับ อันนั้น100 Okay, so that's the noise you're hearing is it's a Venturi. So แบ็คบาร์ close the regulator valve, please. close regulator ปิดแล้วอ่ะ โอเค already closed already close Okay, so perfect. So press spacebar. เทสบาร์ ถูกปะวะ Then open the vent valve เทสบาร์ครับ because there's still pressure inside the system. So you want 0 millibar. ต้องไม่ต่อ รอ มันออกให้หมด รอมันติดลบ หนูต้องปิดอันนี้ปะดีมันออกเลย เปิดตัวนี้เพิ่มมันจะเร็ว Okay, close the vent and open the regulator. เทสบาร์แล้วก็เปิด regulator เลยครับ You need to do sorry, you need to open it a bit. Okay, so close it again. So the regulator valve on the top left, it has a minus side and a plus side. So we turn it counterclockwise. So I have to turn right turn to minus side Yeah, left side. So turn it back. แล้วก็หมุนกลับมา turn it back No, counterclockwise. So clockwise going in the positive side, if we go counterclockwise, we build up a vacuum. So Yeah, open the regulator valve a little bit. เปิดเตาลงมาแล้วโอ้โหติดลบแล้วครับ and then close right No, keep it open because we need to go to minus 100. Okay รอไปเรื่อยๆจนถึงลบ100เลยขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ถึงแล้วก็ เดี๋ยวครับประมาณ80กว่าผมว่าต้องชะลอแล้ว Okay, close it. เลยครับได้แล้วโอ้เนี่ยเดี๋ยวจะเจอแล้ว So, okay, press the spacebar, please. And open the vent valve. เป็นบาร์ครับ Let the pressure return to normal. So, what's very important about this machine is that you operate everything slowly and gently. So, take your time. Slowly turn and slowly open the regulator, and because it's sensitive, we're working with millibars, so you can easily go too fast. So you need to be gentle and slow. Take your time. Okay, so
we see the result is filled because just like the one above, like here, it didn't open because we didn't simulate it. But it's okay because if you were to open the vent valve, it would pass. Okay, so now we can do a C test, either positive or negative. positive Yeah, let's start with the positive. positive รีเควส positive อ่ะต่อให้หน่อยต่อให้หน่อย รีเทสอ่ะ รีเทสปกติเทสค่าบวกป่ะ รีเท เทส ส บวกเทสลบรีเทส มัน รีเทส อยู่ที่ 75%นะพี่ต้อง ส่วนใหญ่ก็บวกถูกไหม บวก positive คนเดียวเลย ต่อได้เหมือนกัน So you have to press spacebar first to get the air into the system. So yeah, perfect. And right now it says what it's doing, okay? So you close the vent valve. Okay, perfect. You close the regulator. Rotating the pressure regulator clockwise หมุน pressure regulator ตามเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็ใช้ pressure regulator หมายเลข1 กับ 2 หรือ 2ก็ได้ขึ้นอยู่กับ temperature ไม่ขึ้นเลย temperature เท่าไหร่ So you have to open the regulator valve. No, not that one, not that one. The one on your right hand. So open it. เปิดได้เปิดได้ ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นอ่ะ So turn it further clockwise. I think it's still on the negative side. The regulator valve, just open it. The pressure regulator, sorry. Turn it clockwise. ตามเข็มแล้ว ปิดแล้ว เข็มแล้ว The left one. already closed No. The left one. oh stay on the left okay So number 2. Yeah, there we go. ตามเข็มนาฬิกาครับ Like I said, it has a positive and a negative side, okay? So now you're going vacuum again, so you need to turn it clockwise. ครับบนเข็มนาฬิกาให้ตามเข็มนาฬิกาตามเข็ม จับ อันนี้มันค่าลิกมันเฉย Thanks, bro. โอเค Okay. So you're going way over your desired pressure. So that's like I said by taking it slowly, yeah? So ช้าๆนะ just be very gentle. And also these seat tests automatically take 75% of the set pressure. So try closing the regulator valve because you keep adding pressure right now. Yeah. Now Is it closed? already closed the Okay. top right already closed ดีอย่างนี้ ตั้งไว้ที่11.5ถูกไหมครับมัน15%ของ temperature เนาะ
ถ้าเราตั้ง100 Okay, so right now we have a stable pressure. Because you went down, it's a negative flow. You leave it for a moment, it should go back to positive. ปล่อยอย่างนี้ Eventually you want to reach 1, like a very low number. Oh. อันนี้คือไม่ต้องมาตรงเดียวเลยเวลาขึ้นเชื่อ เพราะว่าต้องเลือกเช็คเชอร์แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวปรับได้แต่พุ่งลบถ้าเราทำตามก็เหมือนกันพอได้เช็คเชอร์เดี๋ยวเราเช็คบาร์เดี๋ยวจะวิ่งเลย Okay. คือเวลาเราค่อยๆขึ้นเชื่อ ครับค่อยๆดีได้ใช่เหมือนเครื่องขนาดครับเหมือนกันดูเช็คเชอร์ขึ้นมาต้องมีตัวมันค่อยๆที่จะOkay, so please open the vent valve and we'll try again. We'll just do it again. So open the vent valve, let the pressure release from the system. โอเคหลบเว้นบาร์ When it's at 0, we'll try again. So the regulator valve is closed. already closed. Okay, perfect. Turn the pressure regulator back. At top left, number 2, yes. Turn it slowly back. And keep the vent valve open. So we're gonna keep it open. Turn that one back till we reach 0 millibars. ยังไม่ได้ถึง0นะค่อยๆเปิด Okay, perfect. So right now we can press spacebar. นี่เป็นบาร์ Okay, we will do it again. So we select the tightness test. Go ahead and select the tightness test. It's 0 to 1050 millibars. 0ถึงอันแรกสุดเลยนะคลิกอันแรก Oh, that's the wrong one. ลองวันตัดเลย Please go back. No, you selected the wrong test. ตัดไปลอง ลองตัวไหน number 3 right This one. that one okay So the seat tightness. So that one we use for the flow range. Okay, so we select okay, select 100, please. เอาเท่าไหร่ที่เกิดจากเทสเท่าไหร่ที่เชื่อเท่าไหร่ 100โอเค100 มิลลิบาร์ครับเอาเลือกเลย100โอเค Okay, so press spacebar. เทสเป็นบาร์แล้วครับทำเรื่อย Then you do what it says. So we close the vent valve, close the regulator valve, and we slowly start turning the pressure regulator, so number 2, clockwise. And now we see the pressure increase. We're slowly gonna go to 75 millibars. So easy, slow down, slow down. ช้า Let it stabilize, you go fast. You see, you have a overshoot already, so you really need to be gentle. ช้ามันเลยจุดเซตพอยต์แล้วต้องการที่75ค่อยๆเปิดนะไม่ต้องมา
You can press F1 to reset the graph. Yeah. Okay, so now just leave it like this until until the flow reaches 0. Because we went down, there it says a negative value. กี่นาทีอะ หืม กี่นาที ไม่หรอกบางทีนึงมั้ง You can try turning it up a little bit. เปิดอีกนิดนึง one number two Increase the pressure to 80 pressure นะ with the number 2. Yeah, ต้องแล้ว we get a positive flow again. Okay, let it go. Stop increasing. ขึ้นช้ามาก Okay, this is good. Stop. มันเร็วมาก It's okay. It's okay. Leave it. ครับ เลี้ยงไปกี่นาทีเลี้ยง Okay, please stop venting. Just leave it like this. ฝั่งนี้นะ You could see the flow going down to 0. นี่ฟรี So this takes time for it to reach that number. So when you're testing a sheet with a flow, just leave it because it will take some time. ฝั่งแล้วกัน Okay, so right now we have no flow, which means the system is closed. So we can vent the pressure. Oh, sorry, you press the space bar. อ๋อสวิตช์วาล์ว Stop the test. You can see that we have leakage. It's -1, so nothing, 0. At the pressure of 75 millibars, and the result is that we're so that's good. And then we can do a negative feed ถ้า test. ไม่มี Vacuum. เราค่อยเลิกคือใช้ไฟฟ้า what we gonna do next try another one Yeah, we can do the vacuum seat tightness. We just did up to 100 millibars positive, and we can now do a -1. โอเคเดี๋ยวเทสซีดแบบเทสลีเกตแบบเนกาทีฟหรือลบบ้างของให้ขึ้นกับช่องหน่อยนะไม่ได้ รอบเท่าไหร่ ใช่ ลบ25ซึ่งปกติ เอาเท่าไหร่ 25 50ดื้อ Okay, so we turn the pressure regulator counterclockwise. โอเค ไผ่นี่ไผ่นี่ ลงไปแล้ว Slowly, slowly. เราวันนี้จะรู้นี่ ไม่ได้หมุนแล้ว ต้องปล่อยแบบต้องปล่อยลง A very sensitive machine, eh? ฮะ นี่ไปไวมาก ต้องหมุนย้อนกลับไปแบบ นี่นะก็รอปรับเลย After the vent valve is closed, then just turn the regulator clockwise to adjust for the valve. Okay, so that's good. Just
please close the vent valve and just leave it closed. Only regulate using the pressure regulator. อ่าฮะ ไม่ตัว ไม่ นี้ ได้ ได้ไหม แม่ผมจะลดให้ No. leave the vent closed, please. close already ติดเลยติดเลย ติดแล้วติดแล้ว โอเคโต๊ะต่อเลยดิ Okay, so we press spacebar. Right now we can see we have a flow. So I need is the vent closed and the regulator closed? So number 3 and 4, are they both closed? close yes ไม่ต้อง Number 3, the vent valve is also closed. yes No, the one below. อ่าฮะ ต่อเลยดิ ติดแล้ว close โต๊ะต่อเลยดิ ยังก็รั่วตรงนี้ ตรงไหนที่เราเนี่ย Small leak. We're still increasing. มันที่200,000เนาะ But the pressure is still dropping. So we don't have a constant flow. But we are below the max allowed flow, as you can see. If we were to stop the test right now, it would be past. You can so we press- stop right now press spacebar to stop the test, like it says. start over again นะคะ start อีกครั้งลองอีกครั้งหนึ่งได้ปะ ลบ 50 อ๋อ ทำไม ลบ เลือกลบ 50 50 เมื่อกี้เลือกลบ50เขาไม่บอกมันลบ5ครับ ช้านะนี่เวลาขับนะมันเร็วมากเลยนะครับเดียวนะละเอียด มันขึ้นช้าแต่มันขึ้นเรื่อยๆ เราใช่ถูกต้องมันใจร้อนนะตอนนี้ต้องค่อยๆใจเย็นทีละนิดนึงเนาะมันจะ ตรงนี้ลูก ค่อยๆทำตอนนี้มันเป็นเทสต่ำเทียบกับเทสที่วางอะไรเยอะกว่ามันดีเป็นไงเยอะอยู่นะตัวนี้เป็นตาใช่ไหมนอนตาก่อนได้ละครับต้องการ Okay, so please, when you're doing a flow test, you should only regulate using the pressure regulator. Don't use the vent valve or the regulator valve. So don't use number 3 and 4. Just use number 2. Okay, so don't touch the. Just close the valves and operate using the regulator. So if you press spacebar on the test screen, you can see the text, what you have to do. So we increase the test pressure by closing number 3 and number 4. And if you look at the stickers, it says which one is which. Okay. And now we can use number 2, the pressure regulator. Okay. Like we've done to get the vacuum going.
อันนี้ไม่ต้องยุ่งเลยนะ แล้วให้มันลงเรือ เอาหรออ๋อทำไรอ่ะ ตักหู จะบอกให้ได้25เหรอ 5 ปี มันขีดมันไม่รู้นะ ก็มี50แล้ว โอเคโอเค โอเค We ปะ press spacebar. Yes. ไปบอกคุณแล้ว ก็ดูแล้วกันนะ And you see the results. You see the results here. So ครับ we tested at 52 millibars negative vacuum. We had a flow of 190 milliliters per minute, and the result is fast because we were within range. Okay, so there is ลองเปลี่ยนให้เชื่อดูก็ได้ just the pressure test, 0 to 7 bars. Okay, โอเคแล้วต้องลองหลังแล้วแบบนะ we can try do that one. This one goes from 0 to 7,000 milliliters. And regulator number 1. So this is 5. number 1 So please go back. Just hold on, slowly, please. Turn it back, all the way back. กับ นี่ก็มี Counterclockwise, please. เขาต้องคงไว้เอาถูกแล้วถูกแล้วเห็นไปเรื่อย And we just turn it on. ๆรถเพชเชอร์นะครับ เราจะใช้ที่แค่บาร์เดียวเราจะใช้ที่แค่บาร์เดียวใช่ไหม มันสูงสุดได้7สูงสุดได้7 ไม่ใช่น็อตไม่ที่ตอนข้างหน้าได้ ไม่ได้เปลี่ยนหน่วย ต้องเป็นจุด ตอนนี้เซนเซอร์มันเปลี่ยนเป็น10 บาร์แล้ว เซนเซอร์เปลี่ยนมาเขาให้เป็นแค่บาร์เดียวใช่ไหมเซนเซอร์ต้องเป็นตัว10 บาร์ ต้องเปลี่ยนแต่นี้เซตไป5 So we go. Just turn it counterclockwise. Close it. close it right Go back. okay And we're gonna retry. Okay, so I'm gonna go because this is 0 to 7 bars, not millibars. Okay. So you have to do. So for example, for a body test, we're gonna do 5 bars. Okay. So we need to type in 5,000 because it's in millibars. 5 millibars. Very 5,000 So 5,000 because we're using bars, not millibars. We press confirm. That we still have a negative value. You see. So we open the vent valve. เปิดเป็นวาล์ว So to get the pressure to 0. Yeah, perfect. So we close it again. And we press the space bar. So the regulator is all the way open. And now we do what it says. So we close 3. No. Slow down. Just turn it back. We close the vent valve. close already Okay. We open the regulator number 4. open number 4 เปิด And so start increasing pressure with number 1. So the white regulator. Now you can turn. Yeah. Perfect.
แล้วพี่ไปไงพี่ไปไงอ๋อไม่ว่างพี่เดินมาได้ไหมเดินมาได้ไหมอ๋อโอเค Open the regulator valve some more. Number 4. เปิดนี่เปิดนี่ด้วยมันเลยขึ้นนั่นเป็นแค่5,000นะขึ้นได้1 ใน 3ร้อยนี่นะครับเดี๋ยวพอเราก็ใกล้มันจะเร็วเลยนะ2,000เรากระเด็นนะแป้งกระเด็นนะโอ้แก่เก็บเกินแค่นี้นี่ดูสปีดก็เร็วแล้วนะเนี่ยพอเริ่มเท่าไหร่ต้องระวังนะต้องยังไม่เยอะขึ้น 4,000 ผมว่า 4,200 ให้ 4,500เลยต้องลดแล้วนะตัวไหนมันตัวพังยังมันประกอบเลยเบาเองเบาเองอยู่กับมือเลยไปแล้วเดี๋ยวเร็ว Yeah, perfect. Just close the regulator valve. And now just leave it, let it stabilize. And I think we still have some.ต้องให้เซเบิลนิดหนึ่งทำได้แล้วก็จริงๆตก Okay, so this test is the body test or separation test. It's a visual inspection. So if you press spacebar to stop. You want us to press spacebar? Yes, please. So because it's a visual inspection test, normally when you have the breather valve and you do a body test, you use bubble soap, water, to check if there is no leakage. Okay, so it's a visual inspection. เพราะว่ามันเป็นแก๊สอยู่ไหนใช่ไหมเราสนุกเทสอะแล้วดูพร้อมกันโอเค There is no leakage. You press the green. So fast. Right now, all the tests. Okay. So we have results on everything. Oh. That's coming from our machine, or? Turn the regulator valve back. So number 1. Number one. Okay. อันนี้ใช้เฉพาะบอดี้เทสอย่างเดียวครับตอนที่จะเทสเฉย To open the vent valve. โอเคจะเป็นอย่างไรหลักๆก็จะมีเทสเซนเซอร์นะเปิดโอเพนนิ่งแล้วก็เทสรีเซต
นะครับทั้งด้านบวกด้านลบแล้วก็เทสเพรสเชอร์บอดี้ ของไว้ให้ เทสบอดี้ให้ดูจากวิชวลอย่างเดียวนะพอได้สเตเบิลแล้วก็คลิปไว้แล้วก็ส่องไฟใช้สนุกเทสเลยสมุดตรงรอยต่อตรงนั้น So we click we press complete and right here verification. We write in everything we need to have. So with tag number, serial number, we didn't use it. Job number, note, for which client, etc., etc. So everything that's a white field, we can put something in there. And everything that's gray out is our results from the test. Okay, so รวมหมดทุกเทสนะที่คุณไม่ได้ใส่ว่าถ้าเราใส่ข้อมูลวางมันจะโผล่มาเหมือนของตรงนี้นะครับหน้าตาใบเตยอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเราใส่ข้อมูลของวาวมันไม่ได้โผล่ตรงนี้ก่อนสุดท้ายล็อกนัมเบอร์อะไรพวกนี้ถ้าเราก็ตัดไปแต่ตัวนี้มันก็จะถูกตัดออกไปเหมือนกันพี่เหมือนกันเลยมันแค่ กับกราฟเลขตัว เรื่องเทส4 อย่างใช่เทสโอเพนนิ่งแล้วก็เทสนี้ซีรีส์เกตระบบเหมือนกันนะแล้วก็เทสเพรสเชอร์บอดี้หรือเรื่องบอดี้ใช้วิชวลจะไปจ้างของ ตอนไหนแรกก็คือเซ็ตป๊อป ใช่ ที่ต่อคือ ซีรีส์เกต ซีลิเกต แล้วก็เทสตัวบอดี้เทส เทสของฝั่งเทสของฝั่ง แล้วมันมีวาวไว้ซีลิเกตกับเทสบอดี้ก็ค่าเดียวกัน เทสบอดี้ก็คือใช้วิชวลเซเลคชั่นอันนั้นวัดโปรอันนี้วิชวลเซเลคชั่นว่าโดยใช้สนุกตัวฟองสบู่แล้วมันจะมีขึ้นมาข้อความเมื่อกี้สุดท้ายให้ติ๊กถูกหรือถ้าผ่านเราก็ติ๊กถูกมาถ้าเราไม่เห็นฟองตรงรอยก่อนมันจะไม่ได้โชว์เป็นโปรนะมันแค่เช็คด้วยตัว So, anything you wish to fill in on the certificate? Because right now I've just got it test and 1, 2, 3, 4. So, is this alright, or do you want something else? มีอะไรจะ Want to add a note? อยากจะได้ฟอร์แมตที่ตรงกับลูกค้าอย่างเงี้ย เราต้องไปใส่หัวเอาเองเราต้องเอารูปมาลงแล้วแอด นี่ตัวอย่างของมันตัวอย่างเขาเพิ่มเลยก็ได้นะมันออกมาเองมันเจอจะบอกมันเจอ มันมีความเซ็ต ข ข อ อง ง เยอะแบบนี้ ประมาณว่าเขาแค่ให้ดูว่าข้อมูลตรงเนี้ยครบไหมไฟล์เซต2 อันใช่ป่ะวีค2 อันพาส So once again, everything you see on this screen, everything that is has a white field, we can change. But for example, you see the name. This is because you are logged in as this user. The name will show up on here. Okay. So everything that's gray, we can't edit it. So everything that's white, we can. And the rest, these are the results. And here we fix everything about this particular valve. Because if we save this one, we can find this one back in the valve manager. So we're going to save, and we can print a preview. And here we can select the language. So reference is English, and or normal is. So here we see all the results from our test. On the, I'm sorry, on the certificate that I showed you at the beginning. So this one shows all the results and the date and อันนี้คือ P
มี เนี่ กาย ร ฝั่ง เป็น เท เท ส สด้าน นี่ฝั่งเทสนี่ฝั่งแว็ก โอเค อันนี้ก็จะเป็นค่า ซีดฝั่งแว็ก ค่ารั่ว ชิวหรือนี้โอเค Yeah. โอเคฮะ So we go back. Right now, if you go to, you go to valve management, you can see all the valves that we tested. And this one we just tested. So 1, 2, 3, 4 has your name and it has all the information that came out of the test. This way you can find them back, you can reprint them, you can save them as PDF, you can modify it. But if you press modify, once again, you can only adjust these things. So we can't change anything from the test itself. Okay. So go to test valve. Right here, you can select valve from database. So the tag number 1, 2, 3, 4. เคยทำไหม ก็ทั้งว่าใช้ดึงข้อมูล These are the values valve tested, and we can test it again. So if you get if you're gonna test the valve again that you've already done before, you can just select it. And, okay, we're gonna do that. For example, you have 10 valves that are exactly the same. You only have to edit once. And then you can copy existing valve data. So this way, if you first select this one, it copies the data like a manufacturer, rating, type, and you get the different results. And then edit tag, right? And then edit the tag. Yes, and you have to do it once, and you can copy it, so you get a different result, tag, and everything will be. Yeah. ทำใหม่ดีกว่าต้องมีนะครับพิมพ์ใหม่ดีกว่าไม่รู้นะมันเปลี่ยนที่เปลี่ยนหลายอย่างเลยนะ มีคำถามอะไรไหมคะ มันต้องเปลี่ยนหลายอย่างเลย เขาไม่มีคำถามอะไรถูกปะขอคือเขาอยากจะให้เขาดูอันนี้ที่มีขา Okay, so I have an example retail valve, but we have some problem because the vacuum side of the valve they have this one, so it's not fitting for the stud Yeah, I hole see. here, and then it's not fit in your bench test. Do you have a problem like this? I'm not sure. I've not seen this before, but you can try put it on a metal ring and use O-rings to elevate it. So we try to elevate it and try to make it airtight, then use the clamps to close it. Okay. So I just you suggest we put some adapter, something like that, right? Yeah. To elevate. Elevate. So you have not heard about this problem before. So if you have ever Personally, no. I'll have to ask. I have not seen this problem. I've not seen this problem. But I have maybe to ask. version of this for the adjust something like that. Yes, I will write it down and I'll just ask if we have adapter plates for it. Okay. Do you have any special concern about the bench test? No, it's a pretty straightforward machine. The only really thing that's important that you use clean pressure air. So there are no dust in your air supply. There's no water in your air supply.
and really keeping the machine clean. So keep it clean, right? And yes, and also the air supply. So on the backside, there is the shop air inlet. อะไรนะ ตัวผิดแล้ว อ๋อ So taking care of the regulator at the back. Yes, it's important that the air you use from your compressor, that it's clean air. There's no dust in it. There's no water in it. That's really the main cause of issues for this machine. Other than that, you have to, yeah, it's not really difficult. Just be easy on the regulators. There's no major concern. In the instruction manual, you will find our proposal on how to maintain the machine. Right in the instruction manual, we clearly describe where you need to take care of and what you need to check. Wow. Okay. If we have like more questions, we will send to SK Control to like coordinate with you. Yes. If I have think that's the easiest. พี่เวกพี่ พอใช้ใหญ่แล้วมันสูงแล้วไม่ต่อเลยครับเจอให้รถเล็กมาไอ้ก็ต้องเปลี่ยนทางความดีอะไรใหญ่ที่ลุงพลอันนี้เลยนะ อันนี้ ก็เดี๋ยวขอที่ทีมงานเรื่องตัวที่ว่าจะทำตัวอะไรขึ้นมาทำสไปร์แล้วขันข้าวเจียวอันนี้ก็ได้โอเคคือไม่อยากจะปิดเลยแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรหรือว่ามันจะบอกตอนนี้นะเดี๋ยวนี้เขาถามอะไรเดี๋ยวเรียนมาแล้วก็เดี๋ยวเกิดนะหรือว่าอย่างนี้เหรอครับลองติดพี่น้องติดแม็กซ์ที่500จำได้เอาอะไรรอบเอาที่ลองไปแล้วใช่ไหมติดผมจำไม่ได้แล้วใช้ไปแล้วเพราะว่าเทสเดือดลบแล้วพี่พีโอผมครับลงอยู่ตรงรถส่งได้โอเคปิดแล้วนะโอเคนะแล้วเดี๋ยวโอเคI think that will be that's it and we will summarize Do you have any questions? Yeah we'll write down okay and summarize and put it together Okay. and I will send to you okay Perfect. Yeah. Okay, that's okay. If you have any questions, just send it, and I will ask about the elevation for the breather valve. Yeah we will talk about it Put it also, higher. Okay so you can suggest and we'll make it okay Good. like a common adapter okay so you can adapt and use it Yeah, that's okay? fine. Okay. Good luck with the machine. Okay Yeah. Okay thank you Okay, guys. Good luck. Thank you good luck Thank you Bye bye. Be careful with the regulators. Slowly. Turn slowly. Okay. Bye bye. Okay thank you very much เดี๋ยวรวบรวมมาคำถามนะครับก็จะมีเรื่องแต่ว่าเราจะไม่มีแบบไม่มันต้องมีวาล์วหลายแบบเทสเราจะรู้ไงถ้าเราไม่เทสไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้